Nagaland Police Baptist Churches Association Youth Department laga 12th Triennial Convention kundu September 30 te shuru kurishe, etu Sunday din te khotom kurishe. New Reserve Mokokchung pra sob milai kena 366 delegates, 22 youth directors, nota NPBCA official participate kurishe, 24 churches pra. Etu 3 din thakia convention te activities khan bishi thakishe. Impur Mission Center bi visit kurishe. Main speaker Reverend Dr. Mar Punguner, kun Ao Baptist Mungdang laga executive secretary ase, tai pra Sunday devotional service te koishe, Naga society, church aro community te kunuba kunuba laga opor biswas komti hoi kena ase, aro etu nimite bhal nohobo koishe. Reverend pra youths khan ke bi poila Isor ke biswas kuribole shikile alag manu ke bi biswas kuribole paribo koishe. To ama khan police laga personnel, police families, bal bacha, youths khan, ami yate tak sai thaka tu hoile bishi blessings Isor pra pai kena thaki ahi ase. Pohila tu hoile police khan la bal bacha, eku bhal manu, bad manu nolai koi. Aru jotan ja ami subo, ami nije kan pra hunise, police khan tu chor ase, badmash kam kore, tai phate berai, etu karne tai khan laga galti tu tai khan la seat bal bacha khan pra buji ase, tai khan sob buji ase bal bacha khan. Eneka kotha kuri kuri kena, huni kena ahise. Hoile bi, ajikali tu ekdom bodli hoise, change hoise ekdom. Etia mostly yate youth khan tu students khan hobo. Hoile bi, when your turn comes, when your time comes, apuni bi dangor sahib hoi jabo, even pastor hoi jabo. Aru apuni ki lage, etu khan sob pai jabo. Hoile bi, ami khan ki needs pabole koshish kuri ase, etu tu ami khan bisaribo lage, mangibo lage, Bible ami olop jana ase, eneka likhi kena ase. Etu karne, apuni khan ki jorur ase, ki lage ase, etu Isor pra apuni ke dibo karne, apuni khan poila Isor ke biswas kuri kena, Isor ke seva kuri kena mangibo lage, oh Lord. Etu ami lage ase, etu di dibi. Aru bisaribo lage, titya apuni pabo. Aru knock kuribo, titya apuni la rasta khuli dibo. Etu khan sob pabole toh first apuni Isor aru Isor laga kingdom aru tai laga nishina, tai nishina righteousness thakibo lage. Titya apuni sob ki jorur ase, Isor para apuni ke di dibo.